baksa yak baksa engke khlaimaya hanma samo o hasago musapano gurui haino bageno pal hunke phan hunjago thopsa tui bai tuisa tuima tuibom tuyung ungo abo haikeno bobo khoksa bobo khoni yaporke khok sai kanani ashuk jora nangya abo haikeno jani chuksak yak phyoka tal chuku umone srai bohok torja shinia nugya bemar manjongno chuba thani hawai bari gadang kalasara sabloni takuk namit khan tripura bai bukok noyanti tripura ni tal chuku ni srai shinia nugya bemar manjagai bohok tor saja rang pusha tuni bagai kaham saknai mugri manjaliya kubang pasong sal thangruk bohok toruk tal bangruk bohok toruk okoktuma koktuni bisingtui awe mungnugui Bishnamganj amchaini khagunang lokoro eba youth tipra mungui kaisa NGO kami thangu lokoro be kok salaye khoksa khongni thumlaikya thumtoi ja mansa yafarikya bukok noyanti tripura tei taku numit khan tripurani yago Sri Khakasang Sa Tripura je sorry hamya sorry hamya no chubana baginai je borok yakri samani omo belai somasni bagai belai nangmani belai kaham omo haiklainai chini haksa ba taku bukuk tibra saro jebabe rang puisa kri baginai bemar rok najari meya daktar phunugui meya aboni baginai youth tipra NGO rok je kabuk saktarmani omo porishod ba agami dino taibo phanganangni basathung tebom ke sojogita khaithung omte haiklai sojogita khailai khai sini tipra dafani borok rok belai chung sawano tai te khoroksani dukho dosha busiwano tai o yakri lamani belai kaham boroni NGO rok te bai rothung engkai ang isoni thani biayo je o Khakasang Sa Tripura bo jahate sustami basathung abo nain thani bhagwan khani ang prarthana janugo tai ang nijini byaktigoto thega ja parimani ang bono subha soronan bagi oro bai jotono khulumbaikya hambai Sentini oro sabrum kolasara hawai bardang bari ini manai Khakasang Sa Tripura no nanya ni phailajak tei ang pulana hambairana musungo srangsati channel no tangi himale bongni thrutui jeng video viral wngkhang ke nukha amon pore nungmani pore siti NGO ni bakhaktui jei mansak chubachu khaina hanai jeng sini Bisnamanjo area o door to door thangai jibu jei manmani donation campaign bo khaikya amon bagi ang sini Bisnamanjo amchaini joto tipasa kaham je jengno chubachu ranai Khakasang Sa Tripura ni bagai bongno paiflei hambai maya pharo tei omo haikeno sini youth tipra NGO ni logi sini uklogo jongno mo haika phan reke jengte mo haika beskang agong thanani bagai ang ko kakaham lokorongno koijao je sini mo hai subasu samung khaitani jongno bo kisa phan rdi norok phan riya hangga hangke jeng beskang agogi meya tei kaisa ko oro jengtini je chubachu khaibemani abo jeng sini NGO no simi kedi dana thangya jongno je bini bagai chubachu khainai ba jongno je rwnai borok jotono no ang borok jotoni mungno oro ang sanamu chungo jotoni do saime tengke borok jotono nang paiflai hamai maya paro sini team ni bakhaktui tamni himale borok ni mo haike chubachu rma baise jeng tini oro phainai mo haike chubachu ro phaimano hambai belekna somane do ini Khakasang Tripura ni bagai jara bono subana musnai subathan jeng bono treatment khaina bagai bairawa rugi kumuna bagai boni sori hamya barijak rongmatui sini lupurok subana tangsa suwathan taibong sini enjina hete taibong jeng ongkhanang thang taibo koloma khai hinang thang nainani sunane jotono khangaya koi subai mang khangga hamnai ke sini
Tripura sarona abang tep sawang aibo renangthang sini enjuno rekaba sanai ke sini o khakjang Tripura no bayre telang no bagai treatment khlaino bagai o lukurong no subau sano jeng bisi askok saya jara bokong kaituni khakjang lukurong subadi ke suba ma bisingai bol cerai hamnai amon bagai belai kena hambai kaituni hambai mereka rumah hambaro nukurok sana kita healthcare di subadi hinai ani basang bagai an kurang no toijawe sentini paiman oro sini youth Tripura ni kaisa NGO songsaman tongo o NGO ni bisintei nu norok nugui man khana korok khakchangsa Tripura ni koroksa 9 mas ni cherai belai nu kostong ni tongha bini bahok bisingo tumor pho ge Tripura ni doctor sai ka bono bairao talangai treatment khanyan bagai ba operation khanyan bagai ge borok rangpusa bai kisa bial nukung poribar wasa khamia am bagai borok ni bakhakti koijao je joto Tripura ni borok jara bakha kaham Tripura sarok bongno kisa chuba chu khaina bagai tei जे मानते जाने जा जे मानते बंगनो तई बंग यागो बिसे जरा बकरी खा डॉक्टर बो साइड जाक दादी दादी माछा बायराव तलां ट्रीटमेंट खजन बगै गाम बगै न जों पर्सनली आन बखा दैते सिनि youth Tripura NGO नि बखा दै कयजाव खाका हम Tripura सरक न जे मानसाक न रक सिनि खाकसां सा Tripura नि बगै जे मानते 10 टाका 20 टाका खे चुबा जाबाय दि नरक को bongni details account number of sini youth Tripura Facebook page rogo tei ko bongni youth sang sati channel logo borojak tongo ajagau no directly phai bo chuba phaimano abon pore no jodi phaimi angangke ko bongni account rogo phanam direct mano tei Google Pay rongni system bo khlaijak tongo tei abon pore phano jodi mai angangke singbai sini youth Tripura NGO bai bo krengi sin bisingti bo chuba phaimano ambagai lukurok nungkana omono koimung je omo hai jorao chung je mantutoi je mansak borong no chuba chu khanyani bagai tei dakti kai bono chuba churoi hamre ang personally isoni thani pray bo khayo je dakti kai sini khakchang sa Tripura hamai phaijeng hambai Taujugu umone cerai, toshana, lokshana, makhumna, basana, himnani jora, sringnani jora, pia. Shinianu ya bemar bai kubul jabuk tabu, bumani kuriwo cem ungai, bohok no toro ngza. Rongni coba maya ke hamai basana belai dai engnai. Hanya bagino nangai tongo, coba nini, ani, cini, jotoni. Abu hai ko kesarmu buma bupane.